Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 14 tarík Októbor 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé te ki hóbor iín ekká fúniso. ကမှ အရင်ဆုံးတော့ ရိုဟင်ဂျာတို့ရဲ့ မျှော်လင့်ချက် အစီအစဉ်ကို ထုတ်လွှင့်ပေးမှာပါ။ ရိုဟင်ဂျာတွေအတွက် ဥပဒေရေးရာအရ လုံခြုံရေးဆိုင်ရာ အကာအကွယ်ပေးမှု အပါအဝင် စိတ်ချလုံခြုံတဲ့နေရာ ဖန်တီးပေးမှု၊ လူသားချင်းစာနာမှု အကူအညီပေးရေးဆိုင်ရာ အချက်အလက်တွေ ထည့်သွင်းမယ့် ဥပဒေကို အမေရိကန်လွှတ်တော်က ပြဋ္ဌာန်းဖို့ရှိတယ်လို့ ဦးဆောင်လှုပ်ရှားသူတဦးဖြစ်တဲ့ မဝေဝေနုက VOA ကို ပြောပါတယ်။ ဥပဒေပြဋ္ဌာန်းခွင့်ရရေး အပါအဝင် ဒီဥပဒေ စတင်ဖြစ်တည်လာပုံ လူ့အခွင့်အရေးလှုပ်ရှားသူ မဝေဝေနုကို မဆုမွန်က Skype ကနေ ဆက်သွယ်မေးမြန်းထားပါတယ်ခင်ဗျာ။ Ruáingalla uggúa kanun. Ruáinga ekkán zagat mazé, biccáci zagat mazé tái fare de, héndilla ekkán zaga. Ruáingalla uggúa kanun. Héndilla ekkán cis Amerikattú boni aiyér, bonibólla, bonaibólla kucíc gorér. Bout zoldi. Zibá uggúa Allahe ibá ki nam hoilé Wé Wé Nú en hoóra. Siníleo nosíni, har hotá hone hoór. Baki yó eçé hoódde hítar gin hoóidde Wé Wé Nú en hoór, Wé Wé Nú dase. Ibáye hoiyé, yíanottú kissú aró fúniso. ဟုတ် မဝေဝေနုရှင်၊ အခုလိုမျိုး VOA မြန်မာပိုင်းကို အချိန်ပေးပြီးတော့ ဆက်သွယ်မေးမြန်းခွင့်ပြုတဲ့အတွက် ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ ဟုတ်ကဲ့ပါ မမ၊ ကျေးဇူးပါ။ အခုလိုမျိုး ဖိတ်ကြားပြီးတော့ ဆွေးနွေးခွင့်ရတဲ့အတွက်။ ဟုတ်ကဲ့ အခုဒီနေ့ ဒီတစ်ပတ်မှာ ဆွေးနွေးမယ့်အကြောင်းအရာကပေါ့နော်၊ အခုလက်ရှိ မြန်မာနိုင်ငံထဲမှာ စစ်ရေးပဋိပက္ခတွေ ပြင်းထန်နေတဲ့ ရခိုင်ပြည်နယ်ထဲမှာရှိတဲ့ ဒီလူနည်းစု ရိုဟင်ဂျာတွေ၊ နောက်ပြီးတော့ အိမ်နီးချင်းနိုင်ငံတွေ ဘင်္ဂလားတို့၊ မလေးရှားတို့၊ အိန္ဒိယတို့ပါ အပါပေါ့နော်၊ ဒီလိုမျိုး အိမ်နီးချင်းနိုင်ငံတွေကို ထွက်ပြေးတိမ်းရှောင်ပြီး ခိုလှုံနေရတဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေပေါ့။ အဲ့တော့ ရိုဟင်ဂျာတွေအတွက်ကို အမေရိကန်ပြည်ထောင်စု အမေရိကန် ကွန်ဂရက်လွှတ်တော်မှာ သူတို့ကို အတွက်ကို အကာအကွယ်ပေးနိုင်မယ့် ဥပဒေကို တင်သွင်းပြဋ္ဌာန်းနိုင်မှုအတွက် အခုဆိုလို့ရှိရင် အဲ့ဒီဥပဒေက အသက်သွင်းနိုင်မှုအတွက်ကိုပေါ့နော်၊ ဒီမျှော်လင့်ချက် ရှိလာနေပြီလို့ ပြောပါတယ်။ ဆိုတော့ ဒီဥပဒေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ ဘယ်သူတွေက ဦးဆောင်ပြီး တင်သွင်းဖို့ လုပ်ဆောင်တာလဲ၊ နောက်ပြီးတော့ ဒီဥပဒေမှာ ဘယ်လိုအချက်အလက်တွေ ပါဝင်သလဲဆိုတာကို အရင်ဦးဆုံး ရှင်းပြပေးပါရှင့်။ Ibá óiye de, ibár nam óiye de Wé Wé Nú. Toh ibár fúañti interview goríyore hoddin baade de asé añárar, mani Jafor bái sáb entekal óiye de eriya interview goijjé goríyore tokriban 4 mac accíl falla. Toh yían honó sual no. Moot hodin Allar ttu gorí, Allah rahmot gorouk. Yían no, mani ekkán hotár ibáyó interview goijjíl en hoitó saidde re. Abke Ruáingga ókkol VOA ttú fusár gorédde, Ruáingga ókkol ate hañsé ziín decót mazé India, Bangladec, de asé Borma, Arkan, dahór decót mazé zedún Ruáingga ókkol asé, híinolla ekkán uggúa kanun boni aiyér hoódde cis íba, bonadde híballa kucíc gorédde íba hon. Íballa uggúa kanun, ítaralla Ruáingga ókkolólla de honó kanun nái duniyair mazé. Ei hísabe maiyafua íbaye hoódde, maiyafua íbare fusár gorédde VOA r riportare. Uggúa íba ki ubidi, de asé Ruáingga ókkolólla ubidi íba Amerikar mazé bonedde né. Hone kucíc gorédde, íbar director hon, íbar usong gorédde íba hon. Ekkán gom zaga Ruáingga ókkol tái fare fán, íba hon no. Yían de asé VOA r torfótti, Wé Wé Nú hoódde maiyafua íbare fusár goijjé, aró fúno. ဟုတ်ကဲ့ပါ မမ၊ ကျေးဇူးပါ။ ကျမတို့ နည်းနည်းလေး background လေး ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် ကျမတို့ 2017 လောက်ထဲက စပြီးတော့လေ Burma Act ကို ကျမတို့ တင်သွင်းပြီးတော့ ပြဋ္ဌာန်းနိုင်ဖို့ ကြိုးပမ်းခဲ့ကြတယ်ပေါ့နော်။ Mani ekká fissá zaiyóre hoódde óile uggúa Burma Act hoódde hítarar íba kirte honó buzí no farir híba ki, Bormar 2017 lóti ariya. Hítara íbare Bormar hál háliyótore fura saf goríyore hítara buzíbolla, buzái dibolla bóliyore 2017 lóti kucíc gorér Amerikar óuluddo, tháuluddo asé de iínoré. သို့သော် Burma Act မှာ ကျမတို့ ဒီ accountability နဲ့ ပတ်သက်တဲ့ အပိုဒ်တွေပေါ့နော်၊ တာဝန်ယူမှု တာဝန်ခံမှု တရားမျှတမှု ဖော်ဆောင်ရေးဆိုင်ရာ အချက်အလက်တွေနဲ့ ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေ နောက်ပိုင်းမှာ ကျမတို့ တကယ်တမ်း အတည်ပြုပြဋ္ဌာန်းတဲ့အခါမှာ ပြုတ်ကျပြီး ကျန်ခဲ့တယ်ပေါ့နော်။ 2022 မှာ ဒါ ပြုတ်ကျကျန်ခဲ့တယ်။ ကျန်ခဲ့တဲ့အခါကျတော့ လူသားမျိုးနွယ်စုတွေအပေါ်မှာ ကျူးလွန် Tará 2017 lóta goitté goitté tará 2000 tokriban 22 foijjonto goríyoré Bormar sistemoré, Bormar mazé Rohingya Musolman asé de inor hálhaliyotoré, insanor uore, insaniyotor uore, insanor uore, Rohingya koumor uore zulum odde hínor uore 2022 foijjonto goríyoré aré kissú táikke. No tore hotá ari, 2022 foijjonto goijjé. Ibá yá yó ebbar hon Rohingya channel uggwar mazé boyan dir. တဲ့အမှုတွေကို ပြစ်ပေးအရေးယူဖို့၊ war crimes တွေကို ဒီစစ်ရာဇဝတ်မှုတွေကို ပြစ်ပေးအရေးယူဖို့ဆိုတဲ့ အကြောင်းချက်ကြီးတစ်ခုလုံးဟာ Ehón odde ziín hodún, age óiye de ziín military ókkole manúic maijjé, crime against humanity hodde híin, ar endilla aró ziín ziín ókkol goijjé, ín bekkún eriya. Ín bekkúnoré tulí loiyóre, ítara de asé Bormare, Bormar fokkótti Rohingya ókkole ki duk far, cúk far, ín bekkún tulí loiyóre ítara toilet doilet hodde Amerikar eçe daháiye. အင်မတန် အားပျော့သွားတာကို တွေ့ရတယ်။ အထူးသဖြင့် ရခိုင်မှာဆိုလို့ရှိရင် ဒါ ရိုဟင်ဂျာတွေအတွက် ဒီလိုမျိုး အာဏာသိမ်းမှုတွေ ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ ပိုပိုပြီးတော့တောင်မှ အခြေအနေတွေက ဆိုးလာခဲ့ပြီးတော့မှ အခုနောက်ပိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်း ဆိုးဝါးတဲ့ လူ့အခွင့်အရေး ချိုးဖောက်မှုတွေ ဆက်တိုက် ဖြစ်ပေါ်နေတာ ဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ ဒီလိုမျိုး Yiánor hotá yián ekkíni gorí yián hoiyé dé. Maiyafua ók, morotfua ók, ham te koumolla gorí fare. Bahár surot, tuñí tuáñr Allaré sinonor beci dorhar. Bakigán Allaye zane, tuñí hoddúrot Allaré sinor yián. Toi ibáye arekkán ciz hoitó sádde ki, hode Bormar mazé ana tíngori baade yó beca beci luk hoñre cúp homu beci óiye. Mani insaniyotor, insan ókkolor azadire de asé nuksan goijjé de, añárar Rohingya koumore beci óiye, Arkanor mazé eilla zulum goijjé de beca beci asé. Toi aró zibá deki ana tíngori baade uggúa zulum zibá goijjé, gorér ehóno, hín beci óiye, yíanor motolob hoddin age uggúa 200-300 manúic e bage mari félaiyé, yíanor kiccú hawala yían mazé aiccé, endilla eriya. Toi aró fúno kini gorí. ဖြစ်နေတဲ့ကာလမှာ ကျမတို့ တားဆီးနိုင်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ အထူးသဖြင့် ဒီအမေရိကန်အစိုးရကလည်း ဒီရိုဟင်ဂျာတွေအပေါ်မှာ စစ်တပ်ကနေပြီးတော့ လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု ကျူးလွန်ခဲ့တယ်၊ လူသားမျိုးနွယ်စုတွေအပေါ်မှာ ဒီကျူးလွန်တဲ့ ရာဇဝတ်မှုတွေ ကျူးလွန်ခဲ့တယ်ဆိုပြီးတော့ သတ်မှတ်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ တကယ်တမ်း ထိရောက်တဲ့ ကျမတို့ ထောက်ခံမှုတွေ၊ အားပေးမှုတွေ၊ ဒါမှမဟုတ်ရင် တာဝန်ယူမှုတွေ၊ အရေးယူဆောင်ရွက်မှုတွေ မရှိခဲ့ဘူးပေါ့နော်၊ အားနည်းခဲ့တယ်။ အဲ့တော့အခါကျတော့ Mani Amerika sorkare yó hoi fare de militariye Rohingyare genocide goijjé, nosol hótom goijjé. Oinno koumor uore yó héndilla horkot ókkol goijjé, yar baade nudda. Yar baade nudda, eçe zimmadari honikiye adai gorédde nai, mogor goijjé de yián Amerika sorkare hoi fare, hoi fare baade honikiye de asé héndilla cis yiánore gari gorom goijjé de nai. Mani mozbut goijjé de, mani hámaka ibáre dóra foribó, bañdá foribó, ibáre ar iyo gora foribó, hín goijjé de héndilla nai hoi fare baade yó. ကျမတို့က ဒီလိုမျိုး လမ်းကြောင်း ဟိုဟာပေါ့နော်၊ ရှာရတာပေါ့။ ကျမတို့တိုင်းပြည်အတွက်ကို ရိုဟင်ဂျာတွေအတွက်သော်လည်းကောင်း၊ တစ်စုံလုံးအတွက်သော်လည်းကောင်း ပိုမိုပြီးတော့မှ အရေးယူဆောင်ရွက်မှုတွေ ရှိလာနိုင်အောင် အစဉ်တစိုက် Mani añára ekkán rasta tuaidde, Rohingyar uore ók, ya Rohingya baade oinno koumor uore ók, de asé héndilla, ar mumikka gorí no fare fán, nosol hótom gorí no fare fán, nuksan gorí no fare fán, ar hítara bisar fa fán, héndilla ekkán mumikka anewala nosololla buli añára ekkán héndilla sistem banaibolla buli ore kucíc gorí zair héndilla eriya. ကျမတို့ ထောက်ခံပံ့ပိုးအားမှုတွေ ရှိလာအောင်ဆို ဘယ်လိုလုပ်လို့ရနိုင်သလဲဆိုတော့ အခုနောက်ဆုံး ကျမတို့က ဒီ ရိုဟင်ဂျာ Genocide and Accountability Protections Act ဆိုတဲ့ GAP Act, ရိုဟင်ဂျာ GAP Act ကို တင်သွင်းဖို့ ကြိုးစားခဲ့ကြပြီးတော့ နောက်ပြီးတော့ အခု BRAVE Act ဆိုပြီးတော့လည်း BRAVE BRAVE Act ဆိုပြီးတော့လည်း ကျမတို့ တင်သွင်းဖို့ ကြိုးစားလာခဲ့တာ ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ လောလောဆယ်ကတော့ မြန်မာပြည် Rohingyar ókkolor de asé, background ot mazé óiye de zedún cis asé, nuksan eriya, iín bekkín lekíyore ítara tuillé eçé. Ítarar hotáttu de asé kiccú hotá baiththá goríyore hoói féle. Toh Rohingya ókkolóttu fissá óigiyoi de mamala híin bekkún lekíyore eçé tuli diyé. Muúmikká laibó de hodún héndilla cis ziín asé, híntuyó basi basi kiccú cis de asé. Ó Amerikar óuluddo atháluddo zeçé niki ekkán Rohingyallá ubidi banaibálla kucíc gorér héçe muúmikká giyói de ki óigiyoi, laibó de ki laibó, éilla ekkán cis ítara tuler, tuli diyé yá der, tuillé. အတွက် အဲ့ဒီဥပဒေနှစ်ခု ရှိနေတယ်။ ရိုဟင်ဂျာ GAP Act ကတော့ ကျမတို့ ဒီ အခုလောလောဆယ် ဒီ ကျမတို့ House မှာပေါ့နော်၊ ဒီ House of Representative မှာ အောက်လွှတ်တော်မှာ အောက်လွှတ်တော်ရဲ့ Foreign Affair Committee မှာပေါ့နော်၊ နိုင်ငံခြားရေးရာ ကော်မတီမှာ ဆိုလို့ရှိရင် ဒါ အတည်ပြုပြီးသွားပြီ ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ အဲ့မှာမှ ကျမတို့ Representative Ítara de asé beci issá, óuluddo mazé de asé ítarar Foreign Affairs hoódde group ibát de asé beci issá ítara ham héçe tuli, ítara leikké foijjé, tuaiyóre banaiyé ki ki gorá forer no forer, ítara uggúa team banaiyóre, ítara héçe beci issá tuillé cis ibáre dahái di félaiyé. Meeks Democrat Party ရဲ့ ဒီ Ranking Chair Representative Meeks ကနေပြီးတော့ ဒီဥပဒေကို ကျမတို့ ဦးစီးပြီးတော့မှ တင်သွင်းပြီးတော့ ဒီ chair ဖြစ်တဲ့ ဒီ Foreign Affairs Committee ရဲ့ ဥက္ကဋ္ဌဖြစ်တဲ့ ဒီ McCaul ကနေပြီးတော့မှ co-sponsor လုပ်ပြီးတော့ တင်သွင်းခဲ့တာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဆိုတော့ ဒီနှစ်ခုလုံး Zibá McCaul hoódde íbar mehénnot asé, óuluttor de asé, aró beci nizor parliamentor beci maincór mehénnot asé, íine bekkúne mehénnot goríyore de asé, ítara cis ibáre dur foijjonto foóñsaiyé. Zibá giyói de ki óigiyoi, aiyér de ki lagibó? Ibá, kula. ဒီလို တင်သွင်းမှုဟာ ဆိုလို့ရှိရင်လည်း ခုန bipartisan support အနေနဲ့ ဒါ အကန့်ကွက်သူ မရှိဘဲနဲ့ ကျမတို့ Foreign Affairs Committee မှာ pass ဖြစ်သွားတာ ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ပြီးလို့ရှိရင် ကျမတို့ House မှာ pass ဖြစ်ဖို့ လိုတာပေါ့။ ဟုတ်။ ဟုတ်ကဲ့။ အဲ့တော့ ဒီလိုမျိုး ဒီဥပဒေတစ်ခု ပြဋ္ဌာန်းနိုင်ဖို့ဆိုတာ အမေရိကန်မှာ အဓိက ပါတီကြီးနှစ်ရပ်ဖြစ်တဲ့ Democratic နဲ့ Republican ပါတီဘက်ကနေပြီးတော့မှ သဘောတူညီမှု ရနိုင်မယ့် အနေအထားမျိုး ရှိဖို့ လိုအပ်တယ်ဆိုတဲ့ အနေအထားမှာရှိတော့ ဒီဟာနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ ဒီပါတီကြီးနှစ်ရပ်စလုံးရယ် နောက်ပြီးတော့ ခုန Hoódde ki endilla Democrat Party edde Republican Party zibá doóñr doóñr duwá part zibá asé, e dunúwar tuáñra de asé, dunúwaye keénkuwa nogoré fán, endilla keéngoríyoré goijjó. Yián ekkán dhoóñr ham, bahár surot, leça ham noó, leça ham noó, dhoóñr ham. Dhoóñr ham hoódde, eilla ham asé yó hom. Yiáno hom noó. Guñça koum thíyalla ekkán ham gorón, yiáno hom noó, dhoóñr ham. Toóu Democrat Party loiyóre, Democrat Party loi ar de asé, zibá uggúa Republican Party hoódde dhoóñr dhoóñr party, dunúwaiyére keéngorí razi gorí iyóre tuáñra dunúwaiye keénkuwa nogoré fán goríyoré keéngorí tuáñra de asé ibáre fac goríyoré óuluttor mazé zoma goillá, tulíla, zanailá, karwai keéngorí goillá hoódde. ပြောတဲ့ ဒီတခြား ဒီလွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်တွေရဲ့ သဘောထားတွေကရော ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီး ဘယ်လိုများရှိပါသလဲရှင့်။ ရိုဟင်ဂျာတွေရဲ့ issue နောက်ပြီးတော့ ဗမာပြည်ရဲ့ issue ကတော့ အမေရိကန်လွှတ်တော်မှာ ဒီအစဉ်တစိုက် bipartisan ပေါ့နော်၊ ပါတီနှစ်ခုလုံးက သဘောတူပြီးတော့ ဒီတသားတည်းရပ်တည်တဲ့ issue တွေ ဖြစ်ခဲ့တယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဒီကိစ္စ အဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ ကျမတို့ကတော့ အရမ်းကြီးမစိုးရိမ်ပါဘူး။ ဒီလိုမျိုး တစ်ဖက်က ပါတီတစ်ခုက ကန့်ကွက်မှာ၊ ပါတီတစ်ခုက တင်လို့ ပါတီတစ်ခုက ကန့်ကွက်မှာကို ကျမတို့ အရမ်းမစိုးရိမ်ဘူး။ ဒါကြောင့်မို့လို့လည်း ဒီ Foreign Affairs Committee မှာဆိုလို့ရှိရင် ဒါ ပါတီနှစ်ခုလုံးက ခေါင်းဆောင်တွေကနေပြီးတော့ ဦးစီးပြီးတော့ ဒီဥပဒေကို တင်သွင်းခဲ့တာ ဖြစ်တယ်လေ။ နည်းနည်းစိုးရိမ် Eçé mani ubáye fusár gorá mozin, Rohingyar ham yíanoré tuáñra dunúa part eto boro boro, edún parliament member ókkol, iínoré keéngorí dhola goillá, iínoré keéngorí dunúaye keéngorí tuáñraré oke goilló, en hoódde óile keénkuwa keén no goré. Tóile ítara dunúaye zane Bormar hálot ki de yían. Íbar hotá óilde dunúaye zane yó. Ar duní parte dolo óiyoré nize baze ítara zuwai diyé, ítara kucíc goríyoré goijjé. Ítarar kucíc baáttu ziín lage híinore íbaye udda miliyóre maiyafua íbaye komiti banaiyóre ba goijjé, ítarattú komiti asé. Zuwai diyé, ítara híinore kobul goijjé dunúa parte. Dunúa parte kobul goijjé, tóile hé hísabor uore ham yían boni giyé. စိုးရိမ်တဲ့အချက်လေးတော့ ရှိတာပေါ့နော်။ ဥပမာဆိုလို့ရှိရင် ကျမတို့ တာဝန်ခံမှု တာဝန်ယူမှုအပိုင်းတွေကို ရေးတဲ့အခါမှာ ကျမတို့ ပထမဆုံး စရေးခဲ့တဲ့အချိန်တွေတုန်းက ကျမတို့ ဒီ ICC ကို refer လုပ်ဖို့ဆိုတဲ့ဟာတွေ၊ ICC ကို reference လုပ်ထားတဲ့ဟာတွေ ပါခဲ့တယ်ပေါ့နော်။ နောက်ခါကျလို့ရှိရင် ကျမတို့ ဒီ humanitarian assistance တွေကိုလည်း ပိုမိုတိုးချဲ့ပေးဖို့ စသဖြင့် ဒီလိုစကားလုံးတွေ ပါခဲ့တယ်ပေါ့နော်။ ဒီလို ပိုဒ်တွေ ပါတယ်။ အဲ့ဒီ Eçé aksar issá de asé maincé zani giyói uwa, zani giyói ham íinor babote ham goróinna beci. Ar ICC mazé ki goijjé, ki óiye, héçe yó fargarai dibar sóurote hale héçe kiccú hamor, ICJ mazé kiccú óiye dé híino héçe faraiyé dé, ítara yó íino collect goijjé. Ar zimmadari loinna de goróinna, hoddé system iín eriya, bahár surot, lamba ói zargói bout, kula hale, dase añárar ekkán kúb cúndoijja, ekkán dase yián boni aiyér dóile, ekkán añárar uboddi boni aiyér dóile híin ítarar mehénnot Amerikar parliamentor ar dase ekkán dase ehsani. Te énor uore kiccú boni aiyér dóile koum thíyaiyé. Goródde gorór, ikká gorór gorát táko. Baki yó ekkán hál kiccú ódde óile, Allar wassé goródde óile híyanor ajor faibó. Hár ekkán ham Allar wassé goródde óile yíanor ajor faibó, Allaye yíanor ajor dibó. Allaye ajor dibar cót, Allaye ajor de de yíanor mazé Allaye ziyán ajor de. Cahe íbattú din no tók, íbattú din tók. Íba buli no, aijja maiyafua íba no, morotfua íba no, yíanor hotá hotá no. Uggúa gair koume, gair muslime zodiyo balai ham goijjé, Allaye híbar bodola Allar kobzar mazé no raké. Híbar bodola eçé di féle, muslim, gair muslim óiye dóile duniyait di féle, hádis Kuranor zoriya sobut. Zodi musolman óiye dóile, híbare duniyait ó de, akérit ó de. Baki raká, íba to uggúa fir bi musolman, nami dami maincór handan, Allah taala rahmot gorouk bas, añárattí íbar bala de burar feisor, pek goronor, agor goronor, hono kessú no zar. To zeto izzotor sáñte sole, Allah íbare eto izzotor sáñte raké, Allah íbare izzotor sáñte rakouk. Amin. Bala, dase zodi se ziyán Allar wassé, Allare razi goribar niyote, koumor faida óde, koumolla ekkán balai niyote goródde óile, Allaye híbare yíanor bodola yó dibo. Allah bekkúnore toufik douk, gom sóc, gom balai, gom ham, gom dase system rakíballa buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.